καλής. Λίγο κι αν σύνοχο του πάει. Τερέστος, καλής ράβας. Πήγε πάντα απλάους πουλικούρα και στους διακόντσερ με βεδούλου. Και με άλλωστε με κόχα να έρθει να κουτάψω, το ενημινό του παρέα. Με τάχαμε πιο απλάουσια τέτοια σελελε ελιτέχνικουλε Μάτι Kasemets, kes teile täna selle heli kuuldavaks teeb. Nagu näete, meil on täna siin Tartu Mill, üks peasponsorid, siis on Maalehte, siis on Raadio Elma, Kanal 2 suvereporter, siis on Tartu Maal seal Kambja vallas üks selline tore juustuvabrik, mis nüüd alles 2 aastat tagasi loodi, Andre Juustuvar. Ja nüüd, kallis rahvas, me ei hakka siin pikalt lobisema, alustame tänase õhtuse kontsertiga. Kontserti nimi on Me pole enam väikesed. Palume lavale ansambel MTJ! Nii, nüüd nad hakkavad siin tulema, Raivo Kull trummide taga. Nii, järgmine Alar Salurand, bass, Andres Joamets, Vello Tellissar ja klahvpillidel Villu Laiapea. Ansambel on valmis. Meil on põhimõte, no meil ei ole kõiki kohal, et mida vähem vendi, seda rohkem tendi. Ja siis üks laus oli veel, et vanasti, kui me käisin mängimas, et meie taks on 5 siga ja 600. Nii, 3-4. Kepsud kotti ja kähku MTJ-ti! Loojas, kell on päeval verad viis, ei siis enam kaisu soojas, kauem pöörad tarvi siis. Tõmba kähku üksid jalga ja garaasid põruda, tööju oodab taimalla, kohe traktor käivita. Ära sina puhu, muidu juttu, ära sina vittad jokkute, pane aga traktor käima ruttu, muidu meie plaani täis ei saa. Kutida, pane õli soli tooli, keera kinni putrika. Kui sa õli jaada võtti, iga päev ei kasuta. Kaubae, suused kunneis, sõrmi poet tuli. Kaubae, kui jäi uus mis vaid silmis vilksata. Laub süda rinnus vastust, teades aeg kaob kasutud. Kaob aeg, suuse kundeis nagu hullaeg. On hiin kui uuse ees, vaid läbi paistar laas. Nii paljudki ei näe ja kui ka minna lõhub käe, kaovae. Sää küla servatanus, üks valge päive vein. Kus südame korvõndis, siis kui lõimse sõrvesti käin. Vett enne päikse tõusu, on Marta laudas töö. Kultuuri majas on, kus siiski varratas löö. On Marta, Marta, väikese pea. Marta, Marta, unusta kõik. Marta, Marta, mul naiseks tule sa. Ole nii hea. Marta, Marta, väikese pea. Marta, Marta. Unusta kõik. Marta, Marta, mul naiseks tule sa. Ma külas on ees ju, kord tegin temaga. Et küll mulle korterile sa. Ei kuulanud
mind ardab, ma olevat kui linn, kes armastuses laulab kui ööjaks kuulgi. Olen ühe, Marta, Marta, väikese pea, Marta, Marta, unusta kõik, Marta, Marta, mul naiseks tuleks. Lavale tuleb Jüri Vlassov, Pärnu. Tere, tere õhtust. No, kes kolhoosi aega mäletavad, mõned ikka on siin vist nii vanad inimesed. Käisid kolhoosis lektorid, no, nõttes rahvamajades käisid lektorid. Ükskord tuligi sinna üks lektor ja rääkis pikalt laialt, no, kuidas loomi kasvatada, kuidas põldu harida. Ja lõpus siis küsis, et no, on teil äkki küsimusi. Maali tõstis käe üles, et vaadake, te rääkisite siin ennist, et üks pull võib päevas 7 korda lehma seemendada. On see tõsi? Jaa, ma ütlesin küll. Paluks öelge seda meie küla meestele. Ülo tõstis ka käe üles, et ot, aga on see ka tõsi, et see samane üks pull võib seemendada päevas 7 erinevat lehma. Jaa, võib küll. Paluks öelge seda meie küla naistele. Tuleb esinema Heidi Tamme Tallinnas. Kas tuletame noorust meelde? Ja, nii tore see, et on jälle pidud päev. Ja, nii tore see, et on jälle pidud päev. Nüüd aegasel nädal läheb raske tööd, kui päevast päeva tee. Nii kui käes on jälle püha päev, ja, nii tore see, et on jälle pühapäev. Ja, nii tore see, et on jälle pühapäev. Kauem hommikul magada saan, ei mul unuski silmiski. Ja päev on nii pikk aja, see saab ole kiirelt kogu. Ja, nii tore see, et on jälle tule varmastuse kõik. Jaa, palun, vahti, tee. Ja seljas rõdused ka. Alustame virgutusvõimlemisega. Nii, ja läks, olete valmis? Aeg annab kõik ja kõita ja kaugeid aegu kättene saab. Või kolme varja kauged päevil sen kulmenud, kui kes ei ikkaks olla veel. Või kolme varja kauged päevil sen kulmenud, kui kes ei ikkaks olla veel kord varja. Läbi, läks! Ja veel kõvemini! Juba vaid! Oi, kõik mees! No, juba kutlusite, las kogu rahvas imetleb teid. Mina laulan. Käib külas hoogne tats ja trainsest mängib pilline. See maailma on, kes papli all meil muusikad siin, mis kaasu oleks suvest nii kudust heidama. Kui õhtul peale päeva me taitsida ei saa. Ja sa kõik meeldades kiitlõõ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 
Ja, die kon ik wel leuk.
Ma vaatan, et te olete... Üllataks jutuks vaidluseks isegi, et kas maakera on ümmargune või lapik. Või siis see, siin all Austraalias. Majad tagurpidi, nad käivad laes või? Voodi on ülevas magada, ei saa minna, eks ju? Ongi nimelt tagurpidi. Jama! Vaadake, maad, igal pool on see ookean ja vesi. See oleks juba ammu ära kadunud, seda alla kukkunud. Maakera oleks lagenigu selle Kalevipoja vestitasku lingukivi või midagi taolist. Mõttetu asi, ma ütlen! Ha, ha, ha! Illuminaadid! Reptiilid on meid valitsemas! Nüüd ma näitan teile, kuidas tegelikult on. Maa on lapik. Kõik see ookeane, kõik see vesi ei kao siit mitte kuhugi. See nagu kausi sees, nagu taldrikul. Kõik on paigas. Magalaisse tuli siit Portugalisseks välja. Näete, tegi kõik selle ümber tiiru. Siit käis saarte pealt läbi, siit ta suri ära. Siit, need tulid siia tagasi ja jõudiski siia tagasi. Palun! Pole vaja mingit ümmargust maad, ka niimoodi saa.
hüüa ja meist hoid niimalt torni näite see, kuid meie me pole enam väikse. Kas jäna teile võtta ei anta meid, kui lähtu taevi ja... Liis Kuus. Heidi Tammer, pois Lehtan ja ansambel Empty Ott ja Jür Rasso. Jür Rasso. Ja teie arvused sõbrad. Ma te pinti ka rütmis, õige rütmis, et kõik teavad, mis laulu lauldi. Ai poliit. Ei, see oli see... Aa, sa võtta... Aa, Vassiljev. Nii filmimine käib siin niimoodi. Väga noor olen, aga ma nägin teid 2000 tagasi. Mina veel.